Nyob zoo os lawm, lub ntiaj teb no mas thiaj txawj zoo nkauj thiab. Tuaj nyob rooj teb Meskas no lawm los tseem muaj kab quaj na. Cov no yog kab nqos vias na. Kab nqos vias tiam sis cas peb teb chaws kab nqos vias no nws lub suab quaj txawv txawv na lawm. Nws quaj zoo li no na. Qhov no yog kuv sister lawv qhov property yom. Kuv coj nej peb rov qab mus saib hais tias hnub ib es cua hlob hlob es ntoo vau kuv sister koj saib nws lub tsev a, lub no yog thaj nws lub tsev nws muab rent rau tib neeg nyob yom, ces nws kuj ho nyob rau sab puag tod. Ces ntawm no wb tuaj mus saib ntawm nws qhov nws hais tias hnub ib cua hlob hlob es ntoo vau no tab sis mas ntoo kuj vau los tsis raug lawm. Sab tom no yog Meskas li. Nyob rooj teb no ces kab quaj li no na, kab mas quaj zoo kawg, puas muaj spider a? Coj nej peb mus saib, cas wb tsis los nram Ann lub tsev los kiag xwb. Nej saib, tsob ntoo no mas hmoov zoo thiab lucky tshaj plaws. Tos lawv hais tias yus muaj khoom zoo nyob yus vaj yus tsev mas tsis muaj tej yam dab tsi phem ua tau rau yus no. Nej saib lub tsob ntoo no na, lwj tag es nws tsis vau li os, tiam sis hmo ib cua hlob hlob na, cua hlob hlob ces nws cia li vau. Nws vau es nws twb tsis vau nrov poog no li na, nws cia li vau kiag qhov no, ces lub hauv paus cia li txhos kiag no, ces cia mus ncaj qha no rau puag saum no li nej pom no na. Ces nej saib txoj power line os, power line fem faj nyob ntawm no na, ces tsob ntoo loj nyob no na. Txheem me tsis me li na. Yog tias yus tsis yog ib tug tib neeg uas muaj khoom zoo na, nej saib tus pole fem faj nyob ntawm no na, ces nws cia los ib nrog tsob ntoo loj loj no xwb na. Yog yus yog ib tug neeg yus tsis muaj khoom zoo, txhawj koob hmoov tej yam khoom zoo zoo los nyob rau yus lub vaj lub tsev mas zoo li no mas twb tsim nyog vau tshaj plaws los tais txoj fem faj no na. Txoj fem faj no ces los no los rau pem nws lub tsev na, los li no, los li no, ces tus pole nyob no, ces los rau lub tsev no na. Qhov property no yog nws li os, tab sis mas nws muaj muaj ntoo yom, nws muaj ntoo li no na. Rov qab zom ib lwm ntxiv rau nej saib kom meej tseeb mas yog lub hauv paus na. Lub hauv paus ntoo ces nej saib nws vau a, cia li cuag li ib yam ib tug tib neeg muab nws dam kiag coj los txhos kiag qhov no mus rau saum no xwb na. Peb ua tib neeg nyob ces peb ua neeg zoo thiab peb yuav tej yam khoom zoo zoo los txhawb koob hmoov rau yus lub vaj lub tsev, ces yuav muaj tej yam zoo zoo li no pov hwm yus na. Xws li uas kuv kuj yog ib tug neeg uas nyiam ntseeg khoom muaj hmoo mus rau sab txuj ci looj mem na yom. Ces yog thaum yus sawm tau zoo li niam nkauj kab yeeb los yus muaj tej nkawm tsov ya los tej yam khoom muaj hmoo zoo zoo li ntawd nyob rau yus lub vaj lub tsev ces txawm muaj tej yam loj loj tej yam phem yuav poob nyiaj poob txiaj, yuav poob, yuav tej yam loj loj puas tsuaj tej ces yuav tsis poob los raug rau yus na. Txawm raug yus los yuav muaj lwm yam los daws na. Ces lwm yam daws ces zoo li qhov nej pom hais tias tsob ntoo no zoo li lub hli no kiag xwb ces twb muaj ob tsob ntoo li no los rau ntawm kuv sister lub tsev na yom. Nej saib nws cov ntoo mas loj tag npaum li no. Nws thaj av, nws cov property no mas nws nyob ntawm no mas yog ntoo li ntoo xwb. Ces nws tseem ntiav lawv txiav, tab sis nyob peb lub teb chaws no ces lawv txiav ntoo ib tsob yog, hej, koj hu lawv ib tsob ntoo yog pes tsawg no? Faiv, ib tsob lawv txiav ib tsob li no xwb twb 2,000 mus rau 3,000, tiam sis yog lawv ntov kiag xwb os, lawv ntov vau kiag xwb yog 3,000, ho yog tseem kom lawv muab zom tej thiab mas ntshe tseem nyob ntawm 10,000 tej ntawd li na. Kim kawg li na. Kuv sister tias 15,000 ces tau rau mus rau xya tsob xwb no, 15,000 na, txiav na. Ces nkawd thiaj li tsis txiav, nkawd thiaj cia nws nyob nws tsob twg vau nkawd mam txiav xwb na. Ok, ntsib nej li no xwb na, bye bye.